Ces qhov no yog cov tsev ntaub uas ua yuav cog qoob cog loo rau cim ntuj tsaub. Kev cog qoob loo nyob rau hauv qab tsev ntaub nws yog ib yam uas tseem ceeb. Thaum koj ua lub tsev koj yuav tau ua kom zoo, thaum thiaj li yuav zoo tau. Tiam sis li nej pom tias nyob rau txoj kev ua lub tsev ntaub no, nej pom tias nyob hauv nruab nrab no nej pom cov wood chip los yog cov hmoov ntoo uas tso rau nruab nrab no ntau puas xum kuab, thiab nej yuav pom tias nws ua slope out, ces nws ua li tus kwj tsis tsawv rau hauv nruab nrab no. Thaum los nag ces cov nag nyob rau saum cov tsev ntaub saum no nws yuav xau los mus rau hauv cov wood chip los yog cov hmoov ntoo no, ces cov dej no nws yuav los mus ntxaum nyob rau hauv qab no lawm, ces nws thiaj li yuav tsis muaj dej teev mus rov qab rau hauv sab tsev ntaub rau hauv, uas nws yuav mus ua muaj teeb meem kab mob los yog virus, los bacteria, los yog disease ntau yam rau koj cov qoob loo. Vim hais tias kev cog qoob loo rau hauv tsev ntaub no mas peb teb chaws no mas nws sov, lub caij sov ces sov lwm, lub caij no ces muab no lwm, mas yog li ntawd koj thiaj li yuav tau tu kom nws cov dej no zoo tiag tiag li. Yog koj tsis tu zoo mas nws yuav muaj teeb meem ntau yam. Nws tej dej no nws yuav xau mus rau sab hauv ces nws yuav mus teev, ces thaum nws teev ces nws yuav muaj phab nyaj ntau yam los mus cuam tshuam rau koj tej qoob tej loo. Ces yog thaum koj cia rau nws muaj teeb meem lawm no mas kev koj yuav tswj tej kab mob ntawd nws nyuaj kawg nkaus li. Mas yog li ntawd koj thiaj li yuav tau ua kom lub tsev no kom nws zoo thiaj li zoo tau. Ces qhov no yog qhov kuv xav qhia rau peb hais txog rau ntawm ntug lub tsev ntaub los yog koj cov tsev ntaub koj ua es ntawm ob sab phab ntsa no koj yuav tsum tau ua kom zoo npaum li no. Ces cov wood chip los yog cov hmoov ntoo no, yog koj tso tuab npaum li no thiab koj ua kom nws ua li tus kwj tsis tsawv li no, ces yuav los nag ob sab, ob lub tsev ntaub ob sab no los mus, ces nws yuav ntws los mus nyob rau hauv nruab nrab hauv no xwb. Ces qhov ntawd yog qhov yuav tsis ua rau cov dej mus rau sab hauv. Tab sis ib qho ntawd nws kuj ntxiv pub rau koj yog thaum koj tso cov hmoov ntoo no ntau li no tuab li no ces nws yuav control, nws tsis muaj nroj nyob rau qhov no. Ces qhov no yog ib qho nws yooj yim ces koj tej, yog nws tsis muaj nroj ces nws yuav tsis muaj kab mob, nws yuav tsis muaj nas los mus nyob rau tej no ces nws yuav tsis mus coj kab mob los rau koj tej qoob tej loo. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb nyob rau ntawm txoj kev uas peb ua tsev ntaub los mus cog qoob loo nyob rau hauv. Ces qhov no yog qhov uas kuv qhia rau peb sawv daws kom peb paub hais tias txoj kev ua tsev ntaub kom nws yog thiab es kom peb tau hej phum raws li qhov uas yus npaj thiab yus xav ua ntawd mas nws yog ib qho tseem ceeb heev. Kuv yuav tsis coj nej mus saib nyob rau hauv lub sab hauv hais tias nws zoo li cas, tab sis nej yuav pom me me rau qhov no hais tias nws zoo li cas nyob rau hauv tej ntswg tus tswv no puav leej pib muab nws rub tiav tas li lawm, ces nws ready to los mus cog lawm xwb na. Ces qhov no yog ib qho nws tseem ceeb. Nyob rau ntawm ob sab no mas lawv kuj muaj cov uas nws ntswj es nws yuav kiv daim ntaub no kauv rov qab mus rau saud thaum cua tuaj los yog tias muaj uas ntuj kub ntuj sov ntawd los yog ntuj kub tuaj no ces koj muab nws kauv rov saud lawm, ces ntuj no tuaj koj muab kauv rov qab los tso rau hauv no ces kaw rau lawm, ces nws thiaj li ua rau koj lub tsev no nws sov thaum niaj thaum xyoo nws thiaj li tsis muaj teeb meem. Ces kev ua tsev ntaub nws yog qhov tseem ceeb, koj ua kom ruaj thiab khov, tab sis ntxiv ntawd yog koj ua kom nws los nag los txhob muaj teeb meem rau koj, ces koj thiaj pom tias nyob rau hauv no yog Beyond Bok Choy Farm los yog Laj Txab, nws yog ib tug really expert txog lub kev ua cov tsev no lawm. Ces qhov no kuj yog ib qho khoom kas los yog program ntawm peb lawv vas peb pab rau, tab sis nws kuj ua kom zoo, thaum thiaj li nws zoo tau kev khais ntau yam pas nham nyob rau ntawm tej kev uas nws yuav cog qoob cog loo kom tau tej qoob loo raws li yus lub siab xav. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb. Es kuv coj peb los mus xyuas me me li no hais tias kev koj tu kom txhob muaj pas nham lub nroj raws ntawm ob sab uas koj lub tsev ntaub thiab thaum los nag los dej los mus rau hauv cov wood chip no ces nws tsis muaj teeb meem rau koj sab tsev uas nyob rau hauv uas koj cog qoob cog loo rau hauv. Es kuv coj peb los xyuas li no xwb, peb mam sib ntsib dua rau lwm qhov program. Ua tsaug ntau, ntawm no kuv yog Sam.